Saluton kai bonvenon a nia nova Zamenhofa medito, kiel mi diris hieraŭ mi surbendigis ĉi tiun mediton vendredon. Mi ĉiam estas je paĝo 590, kompreneble, ĉiam. Nuntempe mi estas ĉi tie. Kaj ni atingis strofon numeron 4. Ni ĵuris labori. Ni juris batali, por re unigi il homaron. Subtenu nin forto, ne lasu nin fali, sed lasu nin venci la baron. Donazu vi benon al nia laboro, donazu vi forton al nia fervoro, che ciam ni contra attacco i sovagiai, nin tenu coragiai. Do, en strofo quar, estas de nove al voco alla forto perché gi donu parton de gi do parto della forto mem alla pazza i batalantoi por Esperanto. Lo forton kai benon bezonas la batalantoi. Kai laborantoi. Char estas antau videblai multai attacco e sovagiai. Kai de nove iam vidis tion en multai aliai partoi della verkaro de Zamenhof esta substreco pri kai instigo al coraggio. Al esti coraggiai por preter iri la malfacilagione della vivo. Kai estas interesse che shainas che Zamenhof pensis che estis rilato inter la mistera forto kai la coraggio, quasi la coraggio ne fontus nur della homo mem, sed de io supernatura. No, jen occaso por cum mediti. Ciu vi pensas che coraggio besonas ion supernaturan por estigi? Tio la mi estas bona medito. Char ecce oni ne estas credanto, eble estas iu emo al voco de forto por ricevi curagion quaso gi estas io extera de ni. Mi ne scias, mi starigas demandoin, por instigi meditoin. Do, de nove mi invitas vin cun mediti. Kai mi salutas vin gis morgaŭ kai kiel ciam antaŭen senfine.